Tini kwrak salo 26 Asrambari achukthaini bisingo khopjak West Tokchayani laharrok bisi kwdwkma romwi swnamjakya wngwi tongmani Bahadur Tila, Jamtila, Lalia tei Tokchaya kamini sijak nukjak tong kosong tongnai dophani bagwi samung khlainai borom gwnang Kolendro Debbarma, Tapos Debbarma, Susendro Debbarma tei Manob Debbarma songni twi dulma bai Khwaini simi Champawar thangmani laharno kasulaikha. Champawar hatio o lahar kasumao haino TTADC hapangni EM borom gwnang Ananto Debbarma bo kwchajak. Lahar kasumani yagulo lukurok thangpai khlaimaya jwngjalo kwlaijakni bagwi o koktwmano khwnai Tulasikok RD block ni BDO thangwi lukurok bai kok salainani chengkha. Kamini lukurokni sanmungno gosika lama twi tei solar swnamwi rwnani gosika Tulasikok RD block ni BDO. Yagulo Tulasikok RD block ni BDO tei bini staff rokno Jamtila tei Lalia kamini lahar hamya twino rohorlaikha kamini lukurok. Kisa thangwi nang phai maka. Ekdom hamya o lama khaika. Dai dai khai kini. Okay. Borok phaimani sir nwng? O, ang chini oro buka tongo, meeting tongo. Obo sir, Bachaibari holo. Acha, o lama rok akmo twiwi tam saka BDO sir bai? BDO sir no ang saka, immediately aboni ekta bebosta suraha khaidi. Hoito kisa kaham kaham khe repairing bo khai rinai, BDO niji bo sika, in writing rika. Hingnani kosto, cycle bai bo kosto, gari bai bo kosto, onek kosto. Bo lama abo, bo lama. Mo chini Tokchaya hoite Champa jora phaina kha, cycle kai phaina kosto, osubida. Abai no chwng tini. Bwswk balok kha thik khaijak ya lama? A lama bosore bosor 25 bosor wngkha lama khaimang. Hinkhe tabuk tam nai norok? O lama no kaham khainani bagwi chwng nai tongo ta. Lama no? Kaham khaina bagwi chwng sano. Hinkhe oro BDO sir to sama khlai bo to already project rok okhorjak hinkhe khlainai hinwi sa. Hinkhe tam sanai? Tam bagwi ako hinkhe norok lama akogwi lama de mano ba? Abo kol ba mangala mane tabuk salai poramorso khaikai no manna nangnai. Hinkhe lama mano bagwi mo hai lama akogna nang norok? O riyangwi no chwng agok laikha, tei tabuk chwng abono yakari wana. Norok bwswk sal balogwi mo lama salai? Onek bosor dhori ano lama hamya. Chwng abaino tini o lama o bwchalaina nangkha ta. Sinimung kya ri gari? Ha? Nini sinimung bumung kya sagra? Ani mung Jugesh. Okay. Boroni o amchaini da? Ha? O amchaini da? Ang Naliabari amchaini. Bwswk borok bang engti lai sunai bwswk borok bang? O ma. O kami rogo. Biyang biyang ni borok lai suyang lama twi. Ekebare abo Tokchaya hoite, Tulasikor hoite, yang ayang somosto, ayang tei lai sunai. Hingke aswk bisi romwi swnamjakya, norok tini tangwi aswk atka swkang ma kukha lama rok. Mo chwng ekta jono songothon toyar khailika phari. Kwbangma joli laijak nugo oro, norok tangwi aswk joli laikha. Hammo da. Chwng o lama hamyani bagwi chini kya joli laima sakha ta.